Kubatikana hamono gosoka kwa matemwa yua KCSE yo mwaka weta yo nyaka bagosokwa amono muwasiri w'ekisemi musike Julius Migoso gamba nigo eskuru ya sironga yaba yamo yabo esicirukuru kiri cyanya kwa kigokore buya ase egotebekana muda nigo yanyara koge kwira abana gwetanirwe yamo university gosabanya kwa bakonyora grade getaneti C ose C+ ekike kuba libagalyo konyora ase goso ase university boigo bagochengera amatemwa yo maya ase skuru ao ime ye county ya Nyamira nigo kubori kwa nyaka bakurero gokurwegwa gukiese abarayi nabo igo abonsi bali babwatali bagosabwatani bekisemi kokine skuru namono kirikire ase gose kirikirense ase okonyora nabo igo kinyara kwa kigosirwa linyako bakikogenderera gokorya buya ase amatem munago tumwe muri kito Polycarp Okara watemo kwiga ku mwaka uyu iga kurwase county ya Nyamira nigo kwaretire musasoko na nene gochase cheskuru imeye skuru ya Getare Mixed imeye bunge ya North Mugrango nigo yanyalire ko bage kuira abana gwika 15 ase university inyerekana nge skuru ya iga nigo ere ase ekerengo gense kianda gekomi PhD frasinto bwadi esi manasno mwana itakorere kulingana mo n'abarimu mo n'abayobozi ba skuru ya iga nigo batebira asa mutuka matambe nigo bagendere ko bagochaywa kurende nigo baorikiro mugokobo igoro ya matoke amaya y'umwaka uyiga kure yacagetere inse mono mo chairman iga uno mwalimu nchonga teba yarenge inse ko abana bachite university yangu baberenga kiende ndeni mo babere batatu lakini this is the time twanyolera abana ange 20 batogende university aso umukiba kolire amono mukibekenyora omwana nana akoreta amatembo etire akakimbwa tomagaka ina chaire na igure buya esukuru yaito yakorire buya moto teberio mayemu pia torengererie atoe basi na intwe imeye bunge ya West Mugrango eskuru y'abanyaruka ya Sironga Girls nigo yagendere ko bagegokorya buya umwaka uyiga asiyaira abana wetanya eliwe ya mogo cha ase university kulingana muno mwalimu munene w'eskuru y'Igasireta Jeni Nyanumba nigaorukirwe mugokobo na kubwatuka obosemya aria bagendere ko bagokora nabo igo nikikirite barabuka abanyene okorya buya umwaka uyiga generally abana baitu bakwenda university direct igo bari ribweyemo na 50 na batano ubu ito kukurukwa 94.66%. Gente que tanga ni monyore mu school yega is 7-day Adventist sponsored and for that reason for everything to kora atokumutanga ni sai gente ya kabere a board of management tia tokerecho kwa in place is school yega igo bako abalimu n'abana na kilo muntu maximum support abayobora baito batukonya tuka implement the program charenga kogendera even throughout the weekend batari go complain n'abarimu baito abaro barimye na 20 bonse bakiru koche skuru paka chinsa cyabo tukona mambo mono kurende ase entunde ntangani eskuru yamanyekanite buna otanyore ELCK eyo ase entunde ntangani eyo yakoretwo gotemo kwaye gwa KCS iyo gotangani kurwase skuru yiga nigo yerira abana gwike 45 ase university inyerekane buna eskuru yiga ningeta bwatie birasi ase tugwika ase skuru yiga tukumirana amo n'abarimu n'abayobori bali no mucengo munene tanyore reri yiga rwakora akamakamo agendai asaba twakande university eri togoteba nasomire skuru y'ikoro form 1 mbaga bono naikire form 4 form 1 tetwabate birasi twasabite rugorari twengosoma bagache bagabani mubito bakabekerani bagatwagachire birasi ibya mabati nebitwasomire na twasomire iga na twasomire iga gocha baka bino twaste gukora amatemo konya banafunzi bari gukora amatemo bagakorera skuru y'ikoro ku omosasa skuru yeito tebwatira togokorera practical etware kogenda twasabe ebintu bose twenda twashikokorera skuru chindi chi practical yando yakabira skuru yete bwati bari mu bayisaine asaba mubojo mujumbe bworogongorego musike Steve Mugaka kwani kibunango talirale skuru yiga elio inyariko bage kwimuka wigoro buna chi skuru chinde lakini umwako yo ntwagorita apparatus nkeigo bane twarakora practicals chitu kurwese class tubwatu muchando munene mo especially asokomika kwa abandi birasimi
abo twabete promised na Safaricom Foundation inga nitwagachire biras kuri mwaka ori term 2 but ba approve kire gento twaganyirire batwagachire lakini bado nturakumwa twangote MP MCS bakonye bagachira abana babande nabarwe birasi erinde banyora amasingira maya basome buna chisukuru chile kwa Martin Felix Obu nilifanya mtihani kutoka katika shule ya Otanyora nilipatika kupata grade ya B- na tunaomba viongozi wetu wasaidie shule waweze kutengeneza madarasa ya kutosha pamoja na walimu wengine watuongezee walimu. Kuripoti rigetasini kia Wanjite kia Gatembe kuregemeye kaunti ya Nyamira inche kwa Polycarp Okara.